Azul fell-ak, ar la vidéo tayeḍ, abrid akka nexdem amek ad nessexdem sɛiɣ, akked wamek ad nseqsi lɛebd ma yella yesɛa. Netta neɣ nettat neɣ lɛibad akk-lli, amek ad ten-nseqsi ma sɛan lḥaǧa. Yesɛa s l'anglais d have. Have. Yesɛa have. Neɣ has. Melmi ad nessexdem have, melmi ad nessexdem has. Nekk. Kečč. Kemm. Yiwen iḍarren i wayeḍ. Kunwi, kunemti. Nitni, dayen, nitni, nitenti. Wi, nekkni, nekkenti, wigad-agi akk sexdamen have. Ma yella netta, nettat, neɣ lḥaǧa kan akkagi, yak sexdamen has. Petit exemple, ad d-nini, nekkini sɛiɣ astilu. Astilu, pen. Nekk, I. Nekkini sɛiɣ astilu, I have a pen. Keččini tesɛiḍ astilu, you have a pen. Kunwi tesɛam astilu, you have a pen. Kunemti tesɛamt astilu, you have a pen. Nitni sɛan astilu, they have a pen. Nitenti sɛant astilu, they have a pen. Nekkni nesɛa tazemmurt. We have a tree. Tazemmurt d tree. Mais ma yella d netta, yesɛa astilu, he has a pen. She has a pen. Ma nebɣa ad s-npozi la question. Bon, nekkini, netta yesɛa astilu, kečč tesɛiḍ astilu, you have a pen. Ma yella nebɣa ad nseqsi lɛebd est-ce que tesɛiḍ astilu, d have-nni kan ad d-neddem ad t-nerr ɣer la fin. Have you a pen? Mais jamais, jamais ad d-nini akkagi. Ad s-nernu do. Est-ce que tesɛiḍ astilu? Ccɣel, s lefransi neɣ s teqbaylit, tesɛiḍ astilu? Neɣ est-ce que tesɛiḍ astilu? I sin yesɛa lmeɛna. Mais s l'anglais xaṭi. S l'anglais, tesɛiḍ astilu yesɛa lmeɛna. Mais est-ce que tesɛiḍ astilu i ilaq ad nini. Do you have a pen? Do you have a pen? Sorry. Ah oui, sxelḍeɣ-tt akk. Bon. Do you have a pen? Est-ce que keččini tesɛiḍ astilu? Do you have a pen? S l'anglais, est-ce que keččini tesɛiḍ astilu? Pour l'instant, ad tḥefḍeḍ neɣ acu, tefhem kan belli akka xeddmen. T'inquiète pas. La vidéo qui aurait un autre jour. Ɛeddi les vidéos in Friends, tuɣaleḍ l'habitude. Do you have a pen? Par contre, do you-ki, ma yella d la question, yettuɣal d ja. Yettuɣal akka, do. Do you have a pen? Do you have a pen? Do you have a pen? Est-ce que tesɛiḍ astilu? Do you have a pen? Amek ad d-yerrepundi? Do you have a pen? Ad d-yerrepundi, yes, I do. Iqa, yes, I have. Yes, I do. S l'anglais, kul ma d-nerrepundi la question, ad tt-id-nerrepundi s lmun amezwaru s wacu npuza la question. Do you have a pen? Yes, I do. Are you tired? Est-ce que teɛyiḍ? Amek ad d-nerrepundi? Yes, I am. Yes, I am. Toujours s lmun amezwaru s wacu npuza la question ad d-nerrepundi. Yes, I am. Ma yella nebɣa ad d-nini xaṭi, no, I'm not. Ad s-nernu kan not. Bon, amezwaru-nni, par exemple. Do you have a pen? Est-ce que tesɛiḍ astilu? Ih, yes, I have. No, I do not. Rnu-as kan not. Yes, I do. No, I do not. Par contre, do not, ma nebɣa ad t-id-nsenṭeq rapide, nini don't. No, I don't. D'autres exemples. Ad d-nini nettat tesɛa acebbub d ameqqran. Acebbub, hair. Acebbub, acebbub, hair. Hair. ameqqran, long. Long hair, acebbub ameqqran. Nettat, she. Acu akken d-nenna she? D have neɣ d has? Has. Acuɣer ɣaci akk ulac-it anda has? Wagi akk d-yeggran d have. She has long hair. Tesɛa acebbub ameqqran. Ad d-nini, est-ce que tesɛa acebbub ameqqran? Par contre, do, I, you, we, they, nessexdam do. She, he, it, nessexdam does. Ama have dagi d has. Acuɣer toujours wagi dagi ulac-iten, ttarran-as z à la fin. Have, has. Acuɣer nekk z ulac-iten? She, he, it, does. Ma nebɣa ad s-npozi la question, est-ce que tesɛa acebbub? Does she have long hair? Long hair. Est-ce que tesɛa acebbub? Ma teɛlem akka, par contre, z-nni ikkes i have, ad neqqar does she has. Parce que z-nni ad t-nessexdem kan yiwet tikkelt. Ma nessexdem-it di tazwara, c'est bon, ayen d-yeggran akk err-it simple. Does she have long hair? Yes, she does. Toujours aselmun amezwaru. No, she doesn't. Ma yella xaṭi, rnu-yas kan n't. She doesn't. D'autres exemples. Axxam-nneɣ yesɛa ṭṭaq ameqqran. Axxam. House. Axxam-nneɣ. Our house. Our meɛna-s nneɣ. Axxam-nneɣ yesɛa. Axxam d lḥaǧa. Lḥaǧa-nni d has. Our house has ameqqran, large. Acuɣer am akken iwseɛ, ṭṭaq awesɛan. Large, ṭṭaq d window. Am Windows, window. Large windows, axxam-nni yesɛa ṭṭwiqan imeqqranen. Windows, ṭṭwiqan. Bon, ma yella yiwen n ṭṭaq, window. Axxam-nneɣ yesɛa a large window, ṭṭaq ameqqran. Ma yella aṭas, yesɛa ṭṭwiqan imeqqran. Large windows. Our house has large windows. Amek ad s-nini, est-ce que axxam-nneɣ yesɛa aṭas n ṭṭwiqan? Does our house have large windows? Est-ce que axxam-nneɣ yesɛa aṭas n ṭṭwiqan? Yes, it does. Xaṭer axxam-nneɣ d lḥaǧa, it. Yes, it does. Yella aṭas. No, it doesn't. Xaṭi, ur yesɛi ara. Amek ad s-nini, est-ce que axxam-nwen yesɛa aṭas n ṭṭwiqan? Does your house, axxam-nwen kečč d your house. Does your house have, d neqqar has, parce que z-nni nessexdem-it déjà di tazwara deg does. Does your house have large windows? Est-ce que axxam-nwen yesɛa aṭas n ṭṭwiqan? Yes, it does. Ih, yesɛa aṭas n ṭṭwiqan. Yes, it does. No, it doesn't. Yesɛa. Ad thedreḍ akked jeddi-k, ad s-tiniḍ: "A jeddi, est-ce que tesɛiḍ tilifu?" Amek ad s-nini? Est-ce que tesɛiḍ tilifu? Do you have a phone? Tilifun. S l'anglais, phone. Ciṭ-nni kan ala. Phone. Phone. Do you have a phone? Ay d-répondre jeddi-k: "Ih, sɛiɣ." Yes, I do. Ma yella yesɛa ara, kerheɣ tilifun, kerheɣ s-yerẓen aqerru-s. No, I don't. Do you have a phone? Yes, I do. Do you have a phone? No, I don't. Sɛiɣ ara. No, I don't. Est-ce que tesɛiḍ Facebook keččini? Amek ad d-nini? Do you have Facebook? Mi la tesɛiḍ, amek ad d-tiniḍ? No, I don't. Newweḍ-d ar taggara. Comme d'habitude, ɛawed-as i la vidéo-agi après quelques jours akken ad tesmektiḍ. N'hésite pas ad txedmeḍ pause akken ad tpratikiḍ cwiya. Ma ttuḍ les vidéos-nni n playlist-agi débutant, mi tḥusseḍ iman-ik à l'aise, ɛeddi kan les vidéos-nni ṣṣeḥ, les vidéos amek ad nɛellem l'anglais deg les films. Ciao, see you next time.